anak suka main pianika, tapi selangnya kotor dan khawatir jadi sarang kuman. Untungnya nemu alat semurah ini, sikat pembersih sedotan yang panjangnya 1,5 meter. Selangnya bisa dilepas dan dicuci pakai sikat sedotan ini. Ukuran sikatnya pas sehingga mampu menjangkau ke sela-sela selang pianika. Sikatnya yang panjang mampu membersihkan seluruh bagian selang pianika. Kalau sudah bersih begini kan enak, anak bisa main dengan aman tanpa khawatir kuman. Yang mau samaan bisa cek di keranjangku ya.